Hello, Chinchin ka si lunglawm tein ka YouTube channel kan ton ṭhan hna. Kan nih chung zong ni ni hra chung kha leng chuak kho loin inn ah kan um. A ruang cu tulio zawtnak COVID-19 in khan kan pa zong dam loin a um ve ruangah khan a si. Le zeitin pawl dah zei symptom pawl dah kan pa kha a ngah timi le zeitindah kanmah nih kan zohkhenh timi te kha tlawm tein ka van langhter lai. Zeitin COVID positive naa theih hlan ah khan na pum cungah a langh ning a si? A langmi hi cu zan ah ka khua sik tuk. Mah cun ka hrom fak, ka khuh, mah cun ka lu fak, mah cun ka taksa hi a fak tuk, ka keng pawl hna fak tuk. Positive na si a nikhatnak naa theihnak a si le zeitindah atu hi na um dan a si? A ṭha ko nihin cu naa balte ka khua hi sik pah le si ko mah cu si. Makha zeidah nan tuah? Thi kan la ko hi. Oh. Covid cu thilak ah a dam ngai an ti, a ṭha ngai an ti. Rak tuah cio hna u. Ke zong lak chih a si ko hi. A fak maw? Nuam ngai. Nuam la lo cu. Thak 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 kan um si. A einak khi ṭakha tung, kheng, darkeu, tahang zong zeipaoh ṭakha tung lawng te kan hman. Ti ei lai cana ngei ma? Ngei tuk. Sia na thil nai thlen lo. Ka huam lo. Zeitin na feeling le na dam deuh ma? Dam tuk ko. Ṭhang tuk ko. Zeitin hmanh um lo? Na taksa zong fak ti lo? Fak lo. Ka lu zong fak lo. Ka khua zong sik lo. Ṭha tuk ṭha tuk kha tampin ei ah. Thaw tuk in na chumhmi ha. Na dam tuk cang rua ka te. Dam tuk. Na ka te a thaw ma? A thaw lo, a thaw lo. Ka thaw lo te. Na chung an tlik ma? Tlik. Mah cun zeidah pakhat ai chap rih mi si kha? Rawl thawt nong ka thei lo ee. Se se. Natein na thazaang cu ṭhawng ngai ko te. Inn chung um peng cu ai celh ti lo le hi leng ka chuahpi ko hi hat nawn tin mask he glove he. Ka YouTube ah ka rak lengtu nan zate cungah lawmhnak tampi ka nei. Video zong hmailei ah tampi ka rak chiah ṭhan te lai. Keimah nih COVID take care nak dingah khan ti ka theih tawk recommendation hna cu a pakhatnak ah tirawl thawtnam a thei lomi na si sual a si ahcun na thazaang umnak dingah khan rawl kha na duh le duh lo zong khan tampi in a hnek. Mah cun fruit zong kha tampi in ei piak. A pahnihnak ahcun miku kha cim tein hngilh khawh kha zuam. Mah cun tisa kha tampi in din khawh lengmang kha a ṭha tuk hringhran. Mah cun tisa lawng si loin khan lemon le aithing le cite in cuarṭimi hang zong kha din ding. Mah cun Tylenol kha nazi paruk den in khan zeidang si din lem lo in khan mah mah Tylenol kha din kha a zak a ṭha ko. Mah cun leng chuah lo kha a zuam hrimhrim ko timi te kha ka chim duhmi cu si. Nan zate cung lawmhnak tampi ka ngei. Bye.